Bosan nih. Nggak bisa tidur aja. Yang di bawah NPM ya? Yang di depan tu apa? Pariwisata kayaknya. Wisata. Tapi nggak tahu sih. Nggak di situ. Soalnya bis Jawa kayak Jakarta ya. Tapi plat BA sih. Hah?